Hello everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 8 of The Gifted Graduation. Last episode, it was revealed that both Korn and Time are still alive. I was less surprised about the Time one, but I'm so shocked that Korn is still alive. His power is like regeneration or healing, so he can recover pretty easily, and the lack of sleep was a side effect because his body doesn't need sleep to regenerate and heal. And that is by far the best power, or the power that I would most want. It's not so useful for like the plans that they have within the Gifted, but for real life purposes I would take that any day. Time is alive. They lied about it, no idea why, and I can't wait to hear the reasoning. But he's working with Mr. Pom and the director, and they've like kept him in this place. They're giving him some medication that is working on him. He's actually getting better, whereas all the other Gifted students that were infected aren't getting better because they haven't really focused on healing them. They've just focused on the old Gifted students. I need to remember the class name because I just call them the old Gifted students all the time. But Miss Darin, she hasn't paid much attention to them, and she's not really working on healing them because what they got from the ministry isn't working, and it turned out that they never had an antidote to begin with. She is really trying to butter up Pun though. Pun is excelling so much, and I wonder why, why is she doing it? She's really bigging up Pun and getting him on side and like calling him the most talented, and I wonder if it has something to do with the fact that he is his potential he can replicate. So he has learned how to master Pang's potential and Wave's potential, everyone pretty much. I wonder about Korn. Oh, we never really knew what happened after he got stabbed. There wasn't anything, so does that mean that he healed because he just used Korn's potential? But he is really excelling with his potential. So I wonder if they only need him for whatever they're planning, because he's a dab hand at everything. If he can mimic everything, then he's the only one they need. But I don't really know what anyone's plans are. I don't know what the director's plans are. I was questioning whether the director was actually good because of what he said at the end of the last episode. And then the ministry, I don't know what they're up to because they said they had an antidote and then they don't. And like everyone is up to stuff, but the gang is all falling apart. It was Namtan's birthday and On was so excited, and then everyone got in an argument and they all left, and it was just him on the phone to Namtan, and he was crying and I hated it. And Wave has fallen out with Bang. They had an argument too, where Wave was like, you just see me as your lackey. When you get an idea that we don't agree with, you just go off by yourself and do it. It's falling apart and I don't like it, and I need answers. This episode, the preview showed that it's kind of a flashback episode. We're getting a bit more of the director, and I'm assuming the director is one of the people that we saw in the very first scene of the series. I can't wait. It was really around this part of the first series that I got so much more into it, because it was when they started revealing information. Of course there were more like reverse cards that came up right until the very end, but it was episode 8 of the last series actually when we got the backstory to Nisha, so it's kind of cool that they've kept that same layout and done a flashback as episode 8 both times. 1984? 40 years ago nearly? Is the director that old? Well, unless he's a child here, but I didn't think he was older than 50. No. No? Am I interpreting that man just got set on fire? Was that you in 1984? You look the exact same age. Guilty for a crime against national security. Thinking about it now, the very first Gifted class was with Nisha and Whippery, and Mr. Pom was in like class 3 or something, wasn't he? What did Gifted people do before that? And why is the minister ordering deaths of them? Oh my god, I've just been posed with so many more questions already. Grace อยู่ที่ห้องเรียนครูวิสิตอยู่ทางเรียนตึกม .4 ที่ร่างกายของเธอตอบสนองต่อการรักษาได้เป็นอย่างดีนอกจากเธอต้องกินยาให้ตรงเวลาทุกวันแล้ว
เธอจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะทั้งเรื่องสุขอนามัยและควรจะเลือกกินแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายเท่านั้นโดนของไวรัสไม่ให้มันลุกลามแต่ก็ยังไม่สามารถกำจัดไวรัสที่ฝังตัวอยู่ในเซลล์ได้หมดหรอก So it's not a cure. It's just a band-aid. อย่างน้อยๆพวกเด็กๆก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ Is he gonna take them and give it to the others? คุณรู้ไหมว่าคนที่มีศักยภาพพิเศษคนแรกเกิดขึ้นในประเทศเราตอนไหน Of course he doesn't. รัฐบาลได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเราแล้วแต่มันต่างกันตรงที่ว่าในปัจจุบันศักยภาพส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะการถูกกระตุ้นด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพราะถ้าหากถูกตรวจพบเมื่อไหร่ก็จะถูกกำจัดทันที So the minister would be the one that killed them or ordered their deaths. What did he say that that person was though? Was guilty of? Guilty for a crime. Oh, okay, that makes sense now. I was thinking, oh my god, were these old gifted students actually dangerous? But no, they were just existing. คงไม่สนใจฟังเรื่องในอดีตสินะ No. ผมอยากรู้เรื่องตอนนี้มากกว่าว่ามันเกิด No, อะไรขึ้น Palm. ทำไม I didn't call him พา Palm. ที่นี่แล้วต้องโกหกทุกคนด้วย We need the answer to everything. If he was going to offer you up that story, you needed to hear it. เพื่อที่จะตลบหลังครูดารินกับท่านรัฐมนตรีให้เปิดเผยเจตนาที่แท้จริงออกมาเพื่อแซงว่าให้ความร่วมมือแต่มันเป็นข้อมูลปลอมทั้งหมด Can't believe they created a virus and no antidote. ควบคุมคลาสติกต่อให้ผิดแค่ไหน So if the minister is in on this, was this his plan all along? He wants everyone eradicated if he still has the same mindset. So he is that one. Well, that makes me feel worse about him again because he was laughing his head off at that girl screaming in pain. Looks cool though. งั้นพาผมไปพบกับพันโทพิเชษฐ์นะครับ He just used it on everyone. He didn't do such a good job of hiding it, did he? The director looks so suave. Did you see that open collar? He's giving bang a run for his money. ในที่สุด This rivalry has lasted decades. ยินดีได้พบนะครับพันโทพิเชษฐ์แต่ทางที่ดีเราควรจะคุยกัน2 คนท่านไม่จำเป็นต้องให้บริการของท่านตามเข้าไปหรอกครับ พวกคุณหาผมเจอได้ยังไง ความลับคือข้อมูล และไม่มีข้อมูลไหนในโลกที่ไม่รั่วไหลมั่นใจได้ใช่ไหมว่าผมจะยังมีสิทธิและเสรีภาพ การคนอย่างคุณมาช่วยกันพัฒนาชาติ You've changed your tune. มันคืออะไร ผมแสดงให้คุณเห็นแล้วไงครับ It must have been hard to eradicate him because if they tried to throw him in a fire, he would just ป be กติ able คุณ to จะ do ไม่คุย it. กับใครลำพัง To tell someone. โดยไม่มีบอดี้การ์ดประกบอยู่ ใช่ไหมครับ ใหญ่เขาอาจจะคิดถึงแค่ผลประโยชน์ก็ได้ไอการมานั่งศึกษาวิจัยเนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับว่าเขาจะใช้ประโยชน์อะไรจากมึงได้บ้าง กูต้องช่วยกัน อะไรนะ กับความฉลาดของมึงเราสองค So นจะสร้าง he's ความ not เปลี่ยนแปลงให้ประเทศ gifted. ได้แน่ ก็เราไม่เจอตั้งหลายวันนะ ก็บอกแล้วไงว่าช่วงนี้ต้องฝึกงานอยู่ No, they both like the same girl. Who are these people in the present day? อยู่เป็นก้างขวางคอ ว่าเรายังมีเรื่องต้องทำกัน You use it too much. He still does need to touch here then. It's not quite so กูไม่มีวัน advanced. ทำแบบนั้นกับมึงหรอก Oh, sure. กูอยากให้มึงช่วยกูจริงๆ ถ้าไม่มีมึงอ่ะ กูก็ไม่มีวันทำสำเร็จ Gosh, the OG Pang and Wave. รู้นำไปสู่การทดลอง Did he create the sound wave? No! Oh. Oh gosh. It never stops for him. และนั่นคือปฐมบทแห่งคลาสกิกทำให้มันเกิดขึ้น What happened to your friend and your girlfriend? Oh god. แล้วการของมนุษย์ในช่วงพันปีที่ผ่านมาทำให้เกิดเซลล์พิเศษนี้ขึ้นมาภายในสมอง ผมค้นพบวิธีการกระตุ้นเซลล์กิฟต์ในสมองคนปกติ ให้กลายพันธุ์ขึ้นมาครับ คุณหมายความว่าไง ผมบอกว่าผมสามารถหาวิธีการสร้างคนที่มีพลังพิเศษเพิ่มขึ้นมาได้ไง มากกว่าเดิมหลายเท่า ทีนี้ท่านลองคิดดูสิครับ ว่าคนเหล่านี้จะพัฒนาประเทศได้มากแค่ไหน หยุดพูดเดี๋ยวนี้ So if everyone has the cell but only some people have it activated, does that mean it could happen to anyone at some point in their lives? ให้ไม่รู้ไปสิว่าสิ่งที่กูคิดผิด กูจะทำการทดลองนี้ต่อ มึงอย่าดื้อได้ป่าวะเรื่องมึงก็ต้องยอมรับ ยอมรับว่าอะไร
ยอมรับว่าเราต้องอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรทั้งที่เรามีศักยภาพพอที่จะพัฒนาประเทศ How did he eventually end up convincing him to create the gifted program? ยุทธ He wants to มึ use ง it ช่วย on กู him. เรื่องนี้ตั้งแต่เริ่ม มึงไว้ใจกูปะ No. Oh นี่มึงจะทดลองกับ god. กูเหรอ Yeah. มึงไม่อยากมีพลังพิเศษเหรอวะ ไม่ Oh, you did. เชื่อกู Well, maybe it worked on him, because if he's the first person he did it on, he was still alive to see it be done to the girl. Oh, I don't like this. I still don't know where to side on the director. I thought this would give me more of an explanation of where to side, but I'm still yo-yoing. He uses his potential too much for my liking. Has he ever lived an honest life in any way, shape or form? พร้อมนะ Okay. Moral conscience took over. ก็มึงบอกเองว่าทุกอย่างมันจะดีอะ กูใช้พลังกับมึง First time I've ever respected you. มีไข้ ไปนั่งพักก่อนไหม ต้องทดลองกับคน แล้วทางกระทรวงก็ไม่ยอมสนับสนุน She's gonna willingly do เธอ it, ทดลอง isn't กับ she? ฉันไหมล่ะ ขอสั่งให้เธอทดลองกับฉัน Your orders don't Come quite on. work the same. ก็ ฝึกใช้พลังพิเศษไง They're important Look, parts of I'm not history, but gonna not the submit it present. ถูกกระตุ้น พวกคุณจะต้องเข้าสู่กระบวนการฝึกฝน 2-4 สัปดาห์ กว่าศักยภาพจะแสดงผล Very vague answer. เนตตอบฉันสิเนต Oh, that's what I thought was gonna ไม่มีประ happen. โยชน์หรอกเว้ย เราไม่ได้ทำอะไรผิดไปจากการที่เราทดลองมาตลอดอะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะแล้วเนตเป็นแบบนี้ได้ไงอะ มึงไม่ต้องมาอยากรู้หรอก มึงพาเน่ไปหาหมอเถอะ จะให้เนตเป็นแบบนี้ไง It still กูแค่ happened อยากเปลี่ยนแปล though. งประเทศอะกูอยากใช้ศักยภาพกูให้มันเกิดประโยชน์อะ กรรมของคุณนี่มันภัยคุกคามประเทศเลยนะ Oh แค่ทำการทดลอง gosh. ได้นะถือว่าเป็นภัยคุกคามประเทศ Your entire existence is a crime against national. He deserved that though. เพื่อนคุณคนนี้มีส่วนร่วมอะไรกับเรื่องนี้บ้าง No. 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 ทำอะไรเพื่อนผมนะครับเรื่องนี้ผมขอรับผิดคนเดียว ไปมึงทำงานที่นี่นะ ช่วยพวกเขาหาทางรักษาเนตรด้วย ฉันจะหุบปากซะ Oh no. แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี Don't tell me he sacrifices himself for him. Just like Shannon. Need to Just go sending fast, him Pat. away. ๆ แต่ห้ามโทรหาใครโดยเด็ดขาด ผมจะติดต่อคุณเอง Ministry is ผมเคยบอก just แล้ว as ไงว่ายุค fucked สมัย up. มันเปลี่ยนไปแล้ว คุณก็ยังเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญอยู่ They've covered up so much stuff over the years. Mr. Pom's incident was just the tip of the iceberg. ตามที่รับปากกับพอเอาไว้หรือเปล่าครับ He's like, child. กูรู้นะว่าเนตป่วยเป็นอะไร Huh? มึงดูนี่ แล้วมันยังมีไวรัสอยู่ในตัวเนตอยู่ มันเป็นเอนเทโรไวรัสสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดไข้หวัดใหญ่ แต่ปัญหาของเนตก็คือ ไวรัสมันฝังตัวอยู่ในสมองอะไม่กระตุ้นแค่เซลล์กิฟต์แต่มันกระตุ้นไวรัสให้กลายพันธุ์ด้วย So because of her, they were able to concoct the virus. จริงๆที่มึงทำมันไม่ได้มีอะไรผิดเลยเว้ย มันแค่มีตัวแปรอื่นที่เราไม่คาดคิดเข้ามาเท่านั้นเองอะจริงๆแล้วพวกมันน่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้เยอะแม่งเลวร้ายมากเว้ย Oh gosh. Oh no, that can't be a นั่นใช่โทรศัพท์ที่พิเชษให้ coincidence. มึงใช่ไหมตามล่ากูอยู่อะถ้ามึงไม่รับโทรศัพท์อะพิเชษมันจะรู้แน่ว่ากูมาหามึงอะ ฮัลโหล ฮัลโหลท่านพิเชษ What the hell was that? What? No! How did they get in just like that? No! ไอ้ยุทธยุทธ No. Oh my god, I see smoke. ยุทธ No! Oh my god. That is horrific. Oh. That is awful. มากกว่าว่าเขาหายไปไหน มึงตาม shut ล่าเพื่อน up กู แล้วมึงก็ฆ่าเขาอะมึงยังทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกเหรอในเรื่องเนตรอีกอะพวกมึงปกปิดอะไรกันแน่วะ How did they ever work together after this? สาวไวรัสตัวนี้อย่างละเอียด แล้วก็เพาะมันขึ้นมาใหม่ เราเรียกมันว่า Nix Thing is, we never needed more of the virus. You needed the cure. It's providing a lot more explanation as to why the director
has never actually killed anyone. Like when people opposed him, he's never resorted to the level of the ministry. Like Bang, he made him forget, and Shannon actually, he made them forget. He erased their memories rather than just killing them for knowing the deepest, darkest secrets. It's like, I don't know whether the director is good, but he's definitely not the worst. We are now finding out. He may be bad, he's still done bad things, but he's not as bad as members of the ministry. ถ้าได้รับไวรัสชนิดนี้เข้าไปก็จะเจ็บป่วยเล็กน้อยส่วนกลุ่มคนที่เซลล์กิฟต์มีวิวัฒนาการไวรัสชนิดนี้จะเข้าไปทำลายสมองพวกเขา God, if only they hadn't activated her cells. Oh. นี่คุณฉีดไวรัสใส่เขาเหรอ So you're doing this purposefully. เขาทำความผิดโทษฐานที่ใช้พลังพิเศษ Did he actually though, or is that an excuse you've made up? คุณได้ง่ายแล้วก็เปลืองแรงน้อยลง ผมไม่ได้ทดลองเพื่อได้สิ่งนี้นะ สวงตอบรับแนวคิดของคุณแล้วแล้วคิดต่อยอดไปว่าเราควรจะต้องเจาะจงกับกลุ่มเยาวชน พลังพิเศษขึ้นมา ในขณะที่คุณเพาะไวรัสไว้ทำลายพวกเขาเหรอ Yeah, การเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรอ่ะ สู่ความเจริญรุ่งเรือง The fact that they're creating viruses is so suspicious. Oh, but he's been threatened with that now. คุณและประเทศก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน If you don't, ในการทดลองของคุณยังไงคนของผมค้นพบได้อยู่ดีตัวคุณนั่นแหละที่จะหมดประโยชน์ให้ประเทศนี้ต้องเก็บคุณเอาไว้ต่อไป oh, when put in that position, you have to choose it. จากอุดมการณ์ของผม แต่มันเกิดขึ้นจากความชั่วร้ายของกระทรวงต่างหาก And he's been on at Bang for having such an idealistic view of the world, and that's how he was at the start. ทางกระทรวงก็คงไม่เอาผมไว้ So he was under pressure from และ them มัน this คงจะ whole ไม่ดี time. แน่ถ้าคลาสติดตกไปอยู่ในมือของกระทรวงชั่วร้าย มันก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่ชั่วร้ายไปโดยไม่รู้ตัวคุณสู้กับผม คุณก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก ผมต้องทำอะไรบ้างครับ Wow. This ผม team บอกได้ are ว่าตอนนี้ทางกระทรวงมีแผนการบางอย่าง crazy. คุณไม่ควรปล่อยให้พวกเขาทำการได้สำเร็จ คล้ายกับจะมีพลังพิ Oh เศษ god, ครับ the whole program's been leaked. แม้ว่าขณะนี้นะครับข้อมูลจากต้นทางจะถูกลบไปแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ต้องกลัวครับ Who เพราะ has ว่า leaked มีคน that? แคปไว้เซฟเอาไว้เต็มไปที่ได้รับ Your การสอน worst ให้มีพลังพิ nightmare. เศษจริงหรือเปล่า Oh, yeah, that's why I paused. I was like, your worst nightmare, but wait, it was probably you that did it for some reason that I don't know. ฉันชื่อหยิมเป็นนักเรียนม.ปลายสุดแสนธรรมดาคนหนึ่งที่เพิ่งรู้จักกับความรักเป็นครั้งแรก อย่างเพี้ยน ส่วนเนี่ยไอ้หนนเพื่อนสนิทเราเองถึงมันจะปาก What เสียไปบ้าง is แต่ก็ไปไหน this? ไปกันตลอดอะ Oh, is she actually? Oh! Wait, what? She heard that? Okay, now I'm intrigued. Please, can there be more of those? What? There's someone else that got activated on that day? เริ่มเลยก็ดีนะครับ ถ้าคุณอยากจะขัดขวางพวกเขาแค่อุดมการณ์ไม่พอหรอกนะ ผมว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะทะลุเพดานของตัวเองสักที คุณต้องแกร่งขึ้นกว่านี้ ถึงจะควบคุมทุกคนได้ That's exactly what he doesn't want though. He doesn't want to control everyone. That was so interesting seeing the similarities between Bang and the director. In a way, the director as a young person was a lot like Pang with his idealistic view on the world, not really caring about the feelings of their loved ones. They do in a sense, both of them. Like the director, he used his potential on youth, but then his moral conscience overtook it and he unshackled him before actually testing on him. So he does care about their feelings the same way Bang does, but because they're both so dead set on their idealistic view of what they want to happen and what they want to go right, they focus on that, and in the end it ends up exiling the people or their friends from their lives. But obviously that didn't go well, and that's why it's not going right for Bang either. It's kind of like a cautionary tale. It's not the way to go. But I don't like the idea of Bang teaming up with the director. It just worries me because I've perceived him so terribly this whole time, and now I can't accept the fact that he might actually be good, because then I think this show has plot twists and there might be another switcheroo coming around the corner where the director gets Bang on side and then it turns out he is horrible again, and then what do we do? I guess for now I'll just have to trust him because we've got the whole episode was the backstory, so they can't really retcon it and change it surely. So everything that happened must have happened, and
So the biggest villain here is the ministry. All this time they've seen gifted students as people that need to be eradicated, and they created the virus to harm them. Not to mention the fact that they were killing them so brutally. Fire! Like, killing them is bad enough, but did you have to do it in such a brutal way? That is so horrible. Like, God, a gunshot to the head would suffice, I think. You don't have to set people on fire. The thought of that makes me feel sick. So from now on, Bang is going to be working with Director Supot, and Pun is obviously going to be with Darin, as we saw him with her again in the preview. I wonder where everyone else is going to side, or whether they'll even be told, because Pun's keeping his new partnership with Darin a secret. Pang will probably do the same thing and keep it a secret, so I feel like the other characters might be pushed to the sideline a bit. I want to see them involved, and I just don't know, because they would have to hear that whole story too to really believe in it, I think. I don't really know where anyone else would stand in all of this, but I hope they do get told, because I feel like they deserve to have a part in this fight. A lot of the time it has always been Bang doing it, and I think they proved at the end of the last series that they need each other to survive. They work best when they work together, so I hope they do end up becoming involved in this, and it's not just Pom, Time, the director, and Bang, because I feel like the others deserve to have a role in this too. I guess despite the director's shortcomings, he has done things, like when you compare the director to the ministry, he's really not that bad. Well, he is bad, because the stuff that he covered up was horrible, and as he said, continuing to test on people, doing that same risk. It's like he didn't learn from history, it was just history repeating itself. It was all awful, but he didn't resort to the same lengths that the ministry did with killing and stuff, so in that aspect he's not as bad, but he's still done some terrible things. I do believe for now that he has the best of intentions. Like, he's fought so hard to remain the director of this program, because without him in charge of it, the ministry could do whatever they like, and they are the scariest people of all in all of this. And it's funny how, thinking back to the last series finale, when he was doing that presentation to the ministry people, I was so hot-headed about them agreeing. They knew all along. They helped him concoct this program. They've done even worse stuff than what Mr. Pom did. That was nothing to them. They weren't shocked at all. That was meaningless in the grand scheme of things now. I'm worried about Pun being on Darin's side too, like his personality potentially coming out again, and also the fact that he's just on the bad side. Like, could this lead to some unforgivable character development from him? Pretty similarly to Korn. Still got the anti-gifted there to tackle as well. Gosh, there's so much still to come, and I don't know what's gonna happen in any of it. This show honestly just leaves me like with a fuzzy head. I can't take in all of the information that they give every episode. So for today, guys, thanks for watching my reaction to episode 8 of The Gifted Graduation. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted and The Gifted Graduation, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 9. Bye!